សូមស្វាគមន៍ស្ត្រីមេផ្ទះគ្រប់រូបជួបជាមួយនឹងក្រុមការងារវាយរបស់យើងខ្ញុំសាជាថ្មីជាមួយនឹងវិធីសាស្ត្រក្នុងការធ្វើម្ហូបចា៎ថ្ងៃនេះផងដែរនាងខ្ញុំមានមុខម្ហូបជាច្រើនមុខដែលលើកចែកជូនប្រិមិត្តទាំងអស់គ្នាឲ្យបានស្ដាប់កុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរតើតាមដានសំណាក់ទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹងនាងខ្ញុំដូចតទៅមុខម្ហូបដែលនាងខ្ញុំលើកមកដំបូងគេនេះដែលមានឈ្មោះថារបៀបធ្វើមីញាំគ្រឿងសមុទ្ររបៀបធ្វើមីញាំគ្រឿងសមុទ្រនេះដែលមានគ្រឿងផ្សំដូចជាមី2កញ្ចប់សាច់ជ្រូកចិញ្ច្រាំកន្លះកូនចានបង្គា6ទៅ7គ្រាប់ប៉េងប៉ោះ1ផ្លែល្មមកាត់ជាដុំៗទឹមបារាំង1ចំហៀងហាន់ស្ដើងស្ដើងល្មមទឹកត្រីចិត1ស្លាបព្រាបាយទឹកក្រូចឆ្មារ3ស្លាបព្រាបាយស្ករស1ស្លាបព្រាបាយម្ទេស1ស្លាបព្រាបាយទឹកដោះគោស្រស់2ស្លាបព្រាបាយម្ទេសនិងខ្ទឹមសចិញ្ច្រាំឬបុកចូលគ្នា1ស្លាបព្រាបាយចំណែកឯវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការធ្វើវិញដែលមានដូចជា1បកសំបកបង្គាឲ្យស្អាតហើយវះខ្នងវារួចលាងជាមួយនឹងទឹកអំបិលឬត្រាំទឹកសូដា2យកមីដាក់ស្រស់តែកុំឲ្យរីកខ្លាំងពេករួចស្រង់ទុកមួយឡែក3សាច់ជ្រូកចិញ្ច្រាំនិងបង្គាស្រោះឲ្យឆ្អិនរួចស្រង់ទុកមួយអន្លែកសិន4យកចានធំល្មមដាក់ទឹកត្រីទឹកក្រូចឆ្មារស្ករសម្ទេសឆាម្ទេសខ្ទឹមសចិញ្ច្រាំទឹកដោះគោស្រស់ចូលច្របល់ចូលគ្នាឲ្យសព្វ5បន្ទាប់មកដាក់មីចូលច្របល់ចូលគ្នារួចដាក់ពេញប៉ោះតាមបារាំងចូលច្របល់ចូលគ្នាឲ្យសព្វហើយដួសដាក់ចានរួចជាការស្រេចសូមបងប្អូនរំប្រៃមកទាំងអស់គ្នាក្រឡេកមកមើលវិធីសាស្ត្រក្នុងការធ្វើម្ហូបម្យ៉ាងទៀតឯនេះវិញដែលមានឈ្មោះថារបៀបញាំមីសួរគ្រឿងសមុទ្ររបៀបក្នុងការធ្វើញាំមីសួរគ្រឿងសមុទ្រនេះដែលមានគ្រឿងផ្សំដូចជាបង្គាមឹកមីសួរម្ទេសផ្លោក3ពណ៌ការ៉ុតស្ពៃក្តោបពណ៌ស្វាយជីអង្កាមប៉េងប៉ោះជីគ្រប់មុខជីស្វាយត្រីតាមចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់អ្នកសណ្ដែកដីលីងគ្រឿងបុកទឹកត្រីកោះកុងដែលមានដូចជាម្ទេសក្រូចឆ្មារខ្ទឹមសខ្ទឹមក្រហមស្ករម្សៅស៊ុបចំណែកឯវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការធ្វើវិញដែលមានដូចខាងក្រោម1បង្គាមឹកស្រស់ឲ្យឆ្អិន2រួចយើងយកមីសួរទៅស្រស់ជាមួយនឹងទឹកក្តៅអ៊ុនអ៊ុនឲ្យវារីកពេលមីសួរឆ្អិនល្មមហើយយើងស្រង់វាចេញហើយយកទៅត្រាំទឹកត្រជាក់ដាក់ទឹកលាយចូលក្នុងនោះផងត្រាំឲ្យមីសួររៀងរិចបន្តិច3ទូការ៉ុតហើយចិតម្ទេសផ្លោកនឹងស្ពៃក្តោបជាចំណិតតូចៗរួចយកទៅត្រាំទឹកកកឲ្យវារៀងស្ងួតពេលវាស្ងួតល្មមហើយត្រូវស្រង់វាចេញចំណែកឲ្យពេញប៉ោះហាន់ជាចំណិតតូចល្មមហើយស្គៀយកសាច់ខាងក្នុងចេញ4មកបុកទឹកត្រីវិញម្ដងមុនដំបូងដាក់ខ្ទឹមសបុកឲ្យម៉ត់រួចដាក់ម្ទេសជាមួយនឹងខ្ទឹមក្រហមខ្ទឹមសដាក់4ឬ5កំពឹសទៅតាមទឹកត្រីដែលយើងចង់ធ្វើចំណែកឯខ្ទឹមក្រហមដាក់តែ1កំពឹសដំតូចបានហើយរួចហើយដាក់ស្ករចោលប្រហែលជា2ស្លាបព្រាសិនហើយដាក់ម្សៅស៊ុបបន្តិចបុកឲ្យវារៀងចូលជាតិគ្នាហើយដាក់ទឹកត្រីចូលកូរឲ្យសព្វហើយចាក់ទឹកក្រូចឆ្មារចូលម្ដងបន្តិចហើយភ្លក់រសជាតិប្រៃផ្អែមជូរហឹរទៅតាមការចូលចិត្តរបស់អ្នក5ចំណាំទឹកត្រីយើងត្រូវលាយគ្រឿងឲ្យម៉ដ្ឋបន្តិចទើបឆ្ងាញ់រសជាតិដើមគឺជូរផ្អែមហឹរហើយមិនត្រូវឲ្យវាខាប់ពេកទេគួរធ្វើឲ្យរាវបន្តិច6ញាំមីសួររួចរាល់ហើយចា7សូមបញ្ជាក់មុខម្ហូបមួយមុខនេះត្រូវញ៉ាំភ្លាមភ្លាមទើបឆ្ងាញ់ដូច្នេះពេលរៀបញ៉ាំចាំលាយការលាយមិនមានអីពិបាកទេយកចានធំមួយមកដាក់មីសួរជាមួយនឹងគ្រឿងសមុទ្រដែលយើងស្រោចឆ្អិនហើយដាក់បន្លែគ្រប់មុខចូលរួចហើយរោយសណ្ដែកដីពីលើចុងក្រោយគឺដាក់ទឹកត្រីកោះកុងច្របល់បញ្ចូលគ្នា8ចំពោះទឹកត្រីសូមដាក់បន្តិចសិនហើយច្របល់ញោមចូលគ្នារួចភ្លក់មើលឲ្យល្មមញ៉ាំឬនៅបើនៅសូមបន្ថែមទឹកត្រីម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចទៀតចុងក្រោយសូមដួសដាក់ចានយកមកទទួលទានជាមួយនឹងក្រុមគ្រួសាររបស់លោកអ្នកដោយភាពរីករាយនិងមានសុភមង្គលគ្រប់ក្រុមគ្រួសារ
Some of my rum brain, but grow like my movie tea sack and cat for my hope my young feet and they win. They mean to more tie. We tea buck my jew crossang. We tea buck my jew crossang knee. They mean grim some the cheer. Crossang be ply. Pro hog moist up rear by. Chinjam a mod, matatum. That time catch your jet rub on it. Them saw pee compoot. Be chain mood chunks up rear cafe. Umbun mood chunks up rear cafe. Chennai I with tea sack like no cat for win. Đại miếng được chia, muối, giọt rò hoặc chân trám, tật chọc slug, slug chết, rứt slug chơi xem xế, đọt ở chân, bí, linh mà tê túm, nâng mà tê xó, ở chân lò. Bình tọa mốt, đã chọc nông thức bá, bọc ở mọt. Bấy, đã sách cổ sáng, bị chén, nâng ẩm bờ chó, rụi bốc mà đòn tiệt. Bốn, chọn cỏi, đã rò hoặc đại bàn đọt. Hãy bốc lì bình chô khả ní ở sập ớ chì ca sạch. Phạm, xôn bình chạp phòng đại thá, dương ác nhằm chì mùi nâng ẩn lúa được chía, tùm phén, bình lái xinh xinh bàn. Một mơ bì rộp biệt vớ, nhôm xoay bằng kia kìa mình mặt đón. Đại miếng kìa xong được chía, xoay chạy mùi phai là mốm, sắp rưu cỏ chù, bằng kia kìa bây sạp rìa bái, xinh tách đầy lính, bọc ở mọt là mốm, muối sạp rìa bái, tầm cỏ hóm, bi thập bầy đóm, hành ở sáng sáng, mà tế hành ở ớt, tạch rưu chán, tam cá cho chật rạp bò nẹ, chi niên vốn, rưu chi cực mục, tam cá cho chật rạp bò nẹ, cỏ xò muối sạp rìa bái, tật trái cần là sạp rìa bái, tật rùi chmà muối sạp rìa cà phê, mà sáng sụp mùi sạp rìa cà phê, ông bơ bệnh tịch bàn hài. Trong này ai vì thị xa được nông cà thừa vĩnh, đại miết đổi kháng cầu. Mùi, bệnh tốt vì sạp rưu chú xoài chạy hài, trời bút xoài phóng, rốt bờ xoài miền tịch chán, ọt ngành tì. Bí, liê tịch trấy, sò xó, ông bơ, mà tế, tầm cỏ hóm, nâng bằng kia kìm cho khỉa, rồi đã xoài cho trò lọp cho khỉa ở sắp. Hãy phụt mở tạm ca cho chất rạp bọn nét. Hãy thêm thòi cường tạm cỏi tiết cầu bàn đài. Bấy, đạt lực trí, nâng xinh đạch đầy chỗ, cho bó cho khỉa ở sọp mà đòn tiết, chỉ cả sạch. Cô lấy một mơ vị thị xác nông ca thường mà hộp mà dàng tiết ảnh này với. Đại miễn cho mùa thả, rộp biết vừa bọc chóng bị xe. Rộp biết vừa bọc chóng bị xe ní. Đại miễn cường xâm được chía. Chóng ngào muối, bia 5 kg, bên bó 5 muối tờ 5 pi phái, chật chìa châm nết. Xong tách của, buồn được 5 của, cắt ở khlê khlê mốm. Chi rồi ná, cắt ở khlê khlê, mà tê kriếm, 5 pi tờ 5 bay phái, đã rưu mình đã có bàn đài. Mà tê sró, đắp rưu đập 5 phái. Tấm, 5 tờ 5 muối cầm bứ, cửa chmá, bay tờ 4 phái, tất cả bí, buồn sạp rìa bái. Thực trí, tí sạp rìa bái, có mỗi sạp rìa bài. Trong này ai vị thi được nông ca thừa vĩnh, đầy miết đồ chía, muối, chôn dương trời liền tật ở sát, bì bố dương trời, dột viết tật cổ trọt bọt nía chì mùi nâng cường. Đàm bay liền chôn ở sát, bông ôn trời trăm chôn chì mùi nâng tật ẩm bẩn, rứa đạ trăm tật lía chì mùi nâng mật tế, rứa lìa chì mùi nâng tật rùa chmá, cọ bàn, rứa thừa vị thi xến, cọ bàn đài. Phơm dàng ná, ôi tài bà gọt thá, ở chôn sát, nâng ọt đầy. Bí, dọc tớ ba đạc tầm xó, mà tê kriếm, nâng mà tê xó, bóc chô khỉa, rồi đạc tật cà bí, tật trấy, xó, nâng trọ bạch rồi chmà chô khỉa, ở xóp lụa tam ca chô chật rồi bò nẹ. Bấy, bánh tốt mọc đạc bình bó, xuân đạch cúa, nâng chọn chô, trọ bó ở xóp, rồi đạc chì rồi ná, chô trọ bò chô khỉa đoàn tiết, hai đô đạc chán, chì ca sạch. Xong ngoài rộng bộ mài bóng ổn, cổ lấy một mươi vị thị xác, nông cát vừa một hộp tròn cào ní, đầy miếng cho mùa thá, rộng biếp chà trò lạch bồng tìa. Rộng biếp chà trò lạch bồng tìa ní, đầy miếng cửm xong được chía, trò lạch chảy mùi phái, bóng mòn đưa bồng tìa, bí tật bầy cọp, sco, ẩm bẩn, tật trấy, mà xài xốp, mà rích. Tâm xó trình tràm. Trong này ai vị thị xà được nông ca thừa vĩnh. Đại miết được chía. Muối, trò lách trời hành lợn ớt. Bí, cua bồng món, rưu bồng tía. Bí tự bầy cọp, vầy vị ở bạch. Bấy, đắc tè ở đáy. Linh tâm ở chung ngúi, rồi hỏi. Chạp bồng tía chó.
trời tốt bồn món ở trên bình tết chăm có cho bò cho khía từ việc đầm đầm lò buồn đã cương xong tạm ca cho chật rồi bò nẻ cha bị bày trò lóp hơi chăm chạ trò lại chỗ cha với ở chỗ rưỡng hơi trò lóp việc bị bày nhịp tí đầm bay ở trên bình lại Pram, rồi rốt ở hỏi, một hộp ní, nghe mình tên, hai chùm này lùi tịch tiết, nông cát vừa bỏ đi phốp, nơi nông cửa xa ra bỏ lục nè. Vì thế xa nông cát vừa một hộp, nơi khẳng lờ ní, xôn là một thai chọc tại trầm ní. Xong ổ con bề mật tiếng ổ khní, để bán tàn đàn sạp tăng bị đàm ra hộp đó chọc. Bà xôn chỉ mình cần lại nà khó chọn ở bầy nú, xôn mê ta khăn tay ở bầy tù. Đó cớm càng nghe vai rồi bỏ dừng khi nhầm phong. Bà bề mật chọn từ tù bán. Nơi video đầy niên khi nhầm áp lụt thamay nơi bê kỳ rõi tiết, lúc nét còn tới chọc, subscribe, rước rút cần đứng, làm bây từ tùa bàn nơi video đầy niên khi nhầm áp lụt nơi bê kỳ rõi tiết. Sau mình chạy đọc bây mật tình ọc nha thá, cùng các nghe và rồi bỏ dựng khi nhóm, miễn channel YouTube chia chán, đẹp đó nơi thạp rồi giói, chia chán, đó xong bộ bạp, đã miễn đồ chía. A tháp rồi giói này rụt chết, xem xế, đã thua ở rụt riêng cài rồi bỏ rụt nẻ, mình sắc gặp hiệp lộ. Đó một chú nữ chìm được xem xếng nơi lớp bị phục luộc. Đó một nữ bỏ rộng mình chết nâng ôn trả chết nơi lớp sẽ có luộc. Đó đòi luộc nẻ nơi nơi tí tí chó đại luộc nẻ chọn tư đâm nào cầm xam xem xếng. Đó đòi luộc nẻ nơi nơi tí sọc cập hiếp. Đó một nữ rương play play nơi lớp sẽ có luộc. Đó luộc nẻ nữ nơi tí nơi tiền rương xam cọc. Channel YouTube tiếng Anh ní, cùng các nghe và đọc bài dựng nhóm, bạn đặt link trong description. Bà Prey mất trong chỗ tự sân ná, nơi chùm nón chương nam muối, nú, Prey mất còn tại chật nơi lưu chùm nón chương nú, viên nâng lụt chỗ, nâng tư giặt đầy đọc bài lục nét, đầy ô tô mất tệ tèm đồn. Khả nạp bên ní, cùng các nghe và đọc bài dựng